Themgui kisopna, chi le ga pha hin son lang. Sen ang koi toh sakho thim thua, lom vai ma hei jing in. Damsel in chi ta, o toi nei lai nu. Chun le jo thim thu jui a, na king nei na a, chung ham jang phat na tin in, jang tui bang na jui hen, chung mang Pathen phattheina. Dam kum khun na pui hen. Tongdon thei lou, o lha kisa, kichin nei lai jon teni. Thangvana konin, jin ang lha nomin, tongkai sangin te. Thomnu na si, sen khan letna, Joppa sao sondam noi jong. Si lungmoi jin tui thei hom bang, sangin athom hao ta. Damsel in chi ta, o toi ngai lai nu. Chun le jo thim thu jui a, na king nei na a, chung ham jang phat na tin in, jang tui bang na jui hen, chung mang Pathen phattheina. Dam kum khun na pui hen. Mipi ho, pamlanga um changse jong chu, houin sung hung lut un lang, phat ani kitem bangin, tuhin pung 10:30 ahung lhata in, phat-te ho hi ina vet ta diuvin jong mipi ho ikihetsah uvin. Hijeh chun lungset tah in, pamlanga um nalai mipite ho, houin sung hi touna ahung nalai jin, ahithei chana houin sung asung lang in jot diuvin ikihetsah u ahi. Chukit le, anung langa tou le louvin, amalang hi hin dan thuthu leu chun phate na, ahung lut masa u. Amalanga ahung lut masa jiji leu chun phate. Phat masa pen pen in, Pathen vahchoina lasa dingin, nungah Lunngei Touthang ana kou utin, phate ho jouse Pathen dinga landoh nahi, Pa Pi Thongkhopao, Men Department Chairman, amanin Pathen dinga landohna eineipi diu ahi. Amasain hitabang phat pha nang neipeh uva Pa Pathen thangvahna pe masapen uvin. Chule tuni nikho a, ka unu kin a, vangthupina kin a hung lha jouse, nabonchauvin kangailutna le kajana salam kahin pe. Pathen loupina dingin vangbohna sangpen kiho dingin ahung lunglhai tin ahin sei. Pakai ka Pathen u, vangbohna chamkim o nanga kon Lungsetna le hepina le khutbuna dimset, kikhel ti neilou abang hi jing jing, kahung kondoh nau, kakilungle kitna diu hing jing vana um ka Pau Pathen. He Pa, lungsetna kachang le. Phat masa le nikho masa a, penpi a kani diu, hiche kachanu, katunu, Chinneikim lhahna, lhahlona program ho mang thei ta dinga hinkho le phat pha damna neipeh uva, go le dai imacha umlou beh a program ho pan thei dinga neikoi diuvin, amasapen in kipa thu seina min loupi kahin thangvah ahi. Kaphat u hi, kapat ma pat kachai tokah uva, nangma phattheibohna le napanpina kangaichat uva, chonset le thina kana um lai tauva, Calvary lhanga thisan manlutah in lhetoh, hatchungnung e hi ka Pakai Jesu Christa namin theng kapana katao ahi. Amen. Phat aban, ana chang kit u hite. Lemna thusei, welcome speech, hichea hung kimangcha ding Reverend Ngamlen Touthang, apa neupa. Lemna thusei dingin phat ana pe kit u hite. Amasapen in, Papa, hitabang eipeh uva, hatchungnung Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Eipao hin sei kate, kasei thei le, lungsang le, chaina lang le, line khat, line ni, bul khat, bul ni, Meitei pao a kachai thei a jong le hin sei in kate. Chulai a, ani kicheng sa ahi jeh chun, lemna thusei a kahung dingdoh ahile kum 20 ho tobang chu, hi kadam kahepoi. Lunghang jong umin ipi jongle tuni hin eihon kin khat ibol uva ahile, lemna thusei iti ahile, kipana thusei toh hin kikop ji hi jeh in, kahin sei phat le, ini hethem uvin ti chu amasapen a, Pakai mina kahin temna ahiuvin, tuni hin hitabang keiho insung kin a, adeh deh in ka upa, Pu Ngamthang insunga chanu chang khat, Chinneikim gollhahna a hung lha ho jouse, alhangpi in, nachung uva, nabonchauva chunga Pakai minin kipa thu kahin phongin, hatchungnung i Pakai u Jesu Christa minin nabonchauvin, khut damin lemna kahin bol in ahi, welcome kahin bol in ahi. Amina hitia hilouva le, amichanga phah dingin, tuni kin a, kin thempu a ipanpi u, eiho gambih number 2 pastor, Reverend Thangtinlal Haokip ahin, chule abana, chulai muna head deacon Pu Sonkholun ahin, chule haosapu kapu Hemthang ahin, chule Saikhong houbung a, houbung lamkai ho jouse, chule abana, tunia agamla anaiya hung kikhom ho jouse, mun chom chom a patna, Denglen lang, ahilouleh Saikul lang, chule mun chom chom a, Churachandpur lang, Kangpokpi lang, kihe jou soh ponte nahin mi kavetna ahile, atam alhom thil chom hintin, eingailu a mun chom chom a kona hung kikhom, gamding chom chom a, agamla het ding hin Moreh langa konin jong mi hung kamu in, anaila ho jong nadimset uvin, Pakai minin avel in ho jouse lemna kahin phong kit in ahi. Chule tunia program a min chom ho jouse, khosung mi hihen lang, chule lamkai ho, nang ho jouse jong, amin cheh hin pat ahi jongle, kipa thu sei pumin nangho jong Pakai mina lemna kahin bol, chule lasa a eipanpi u tunia hung kikou, hiche chate ni, hidiu ham naote ni, khatna Lunngaineng ahin, nina Hoineng, amani hi, deisah tah in ka u hin, ahin ngaichat dungjui chun temna kinei jin, Ngaineng deh hi, hapta khat a dinga camp a, Churachandpur a Jacob Town Mall a, Monday a pat a hi Saturday chan gei, Sunday chan gei ding hi engage hi. Camp bol ho lamkai ho koma hi kathum tho a, tu jingkah a pat tuni lhah tah a ding seh seh a hi kithum a, hitia chu amahon jong, gelkhohna kiti mai intin, akitao tho phat na chu ihin pe uva, phat hi ahin hom ahi ding Ngaineng. Chule Hoineng jong, tuni lhah mama nung hun lou a le jinga program khat na, tin khoh tah nei ahin, hitia chu hung kitem a, chate ni, naote ni jong hin, amani da jong hung khah louna mun hintin, Ukhrul District lamkai hi hung kiti man ahin, amani jong hi jousang le kipa thusei ho kichan gei chu ahet lou ding jeh in, tunia ilah uva hung thei hon jeh hin welcome jong hin tin kipa thu jong kahin sei e. Chule aban hin mou lang, eiho ni jih phat nung le mi tamtah chun moupa ti uve hin chomcha ina. Eiho pao hin mou iti a le numei kiseina hi in, mou lang iti le pasal pa kiseina hin, mou lang te, inkote ho, moupui a hung ho jouse nabonchauvin Pakai min in lemna kahin bol in ahi. Chuti kilhon ahin, houbung mite jouse, Sareikhong houbung mite, chule jit lam a, akhomin kipachan kahi pon tin, Kongamthang insung ngailu a, chule Chinneikim loi le pai, chule Khaiminthang loi le pai, ngailutna neitah a hung ngai jouse hi, avel vel a Pakai min a lemna kahin bol u hin tin, kaseina hi amin kipa hi, aning kha ahi jongle, lungset tah in min hethem uva, pute langa hi in, chule adang dang a hi in, sautah kisei le chu isei nom a tam ding hi in, ahivangin amun le aphat le tu lou ding, isei sot le adih lou khat um ding ahi, chun hichan a hi kachai nom thim in, ngasigi iyamba khoigi, khaidigi, kari haisira, Meiteilon seisi leiringaidadi, ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯟꯅ ꯉꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯆꯍꯤ 20ꯃꯨꯛꯁꯤ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯖꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯤ ꯈꯪꯂꯒ ꯅꯥꯟꯗꯤ ꯅꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨ welcome speech ꯑꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯑꯅꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ, ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯉꯝꯊꯪꯒꯤ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯉꯝꯊꯪꯒꯤ family ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ, ꯉꯁꯤꯒꯤ invitee ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ welcome ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ Hallelujah. Hiche sei ing katin, tunia dinga welcome speech hichan hin chai tange, kakipah e. Kilom tah a, lemna thu ijah u. Ingai u toh kilhon in, phat aban ana chal kit u hitin, tua hi inneinu, tunia inneinu dinga anu, Pu Nemkholam in maicham sonna ding chu ahin lah ding ahin, tuin, Pu Nemkholam inneinu maicham sonna ding phat ana pe kit u hite. Kipa umtah in tuni phat pha, phat hoi, hitabang kipa umtah phat ho chang thei dinga eikoi u chu Pa Pathen amasapen in kathangvah ahi. Hivang hin tunia hiche kachanu insunga ama seh seh hin Chineikim, amin tah jong hitin kin min lhen jong kakou pon ama. Hitabang kalsonna Pathen dan thenga insung nu le pa thu ngaiya, anu te apa te ho jouse thu nunga kalson theina dinga keiman maicham kaluina chunga hin, taona kangaichat ho pen pen chu kahin seilou nom in, chule amasapen in tunia hiche ken jong kipa thu neokhat kasei nom in. Hiche kachanu kina in lhahpeh u, gol le pai kana minphah ho jouse, tuna hiche mun in jot thei peh uva, chua kin thenga kimangcha ding Pu Reverend Pu jong hiche lai muna damsel a in hun thei peh uva, phat hung mang thei dinga in peh uva, chule hiche muna hiche kina dinga lasa dinga kana kou kho, kanaote ni, kachate ni jong damsel a hiche mun in hun thei peh uva, adang dang jong kaminphah jou lou ho jouse jong hiche muna mel kamu thei a kaum jeh in kakipah behseh na vang jal in Pathen kathangvah e. Tua kachanu avaikotna dinga kataona kangaichat pen chu adam thei a, ahin masona Pathen in ahinkho lungkei a damtheina peh a, a inchenna, a louchenna, a khosahna, kivaipohna, Pathen malsomna chan dinga, Pathen vaihomna chan dinga in anu apa, achena, ajotna, insung mite toh damsel a kivaihom theina ding hi, hiche taona kangaichan, aman jong hitabanga chu kalsonna, damna, kipana hi, mai lama tu jing theina ding hi, tuna keiman taona a, chi maicham kasonna chunga kangaichatna hi, chule. Hichea Bible chang, Proverb bung 16 chang 3na a, nabol natoh chan chu Pakai a pedoh jingin, chutile nathilgon boncha lolhing ding ahi ti hi. Kachanun jong hiche hi Pakai sohpa, Pakai a natohna, thilbolna ho jouse Pathen a napedoh a, nangaito jouse Pathen a Pakai nangap lhah le, nathilgon, nangaitona, inchenna, nabol natoh jouse Pathen a lolhinna nachan ding ahi ti toh hiche hi kavailhah nom in, hiche Bible chang hin nangma mapuina dingin kadei in ti chun hiche kanpeh nom in ahi. Chun, nei le pao chang chang khat in sei me ong, taona kangaichatna ahi tin. ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯀꯥꯠꯄꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ, ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ send-off ceremonyꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯥꯡꯂꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ, ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯅꯉꯥꯏ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯟꯖꯟ ꯍꯟꯖꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥ ꯅꯤꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯧꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝꯀꯩ ꯄꯥꯟꯀꯩꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯀꯩ ꯄꯥꯟꯀꯩ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯅꯤꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ Proverbs chapter 16 verse 3 ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤꯗ, ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯒꯦ꯫ Phat aban ana cham kit u hitin, inneinu maicham hin loidoh toh kilhon in, houbung sunga seiphatna lekha hi eiho Nitan Seikhou houbung secretary pa in simphongna le pehdohna chu hin nei intin, tuin houbung secretary pa phatna napeu te. Tuni dan thenga hing nei ding nungah Tinneikim Touthang houbunga kona seiphatna lekha Pathen le tuni hung kikhom mipi anga keiman simdohna hin nei kate. Office of the Litan Sareikhong Baptist Church is established 1946, Kuki Baptist Convention number 2, Litan Sareikhong, Ukhrul District, POPS Litan, Manipur, 795145. Date 20/10/22. Recommendation, seiphatna lekha. Nungah Tinneikim Touthang hi Litan Sareikhong Baptist Church KBC number 2 a um Pa Ngamjatang Touthang le Nulu Nemkolam Touthang laigila chanu changkhat ahi. Ama hi akhangdong lai phat sunga houbung sung hihen, akhanglai chankhompi ho lah hijongle imalam jousea panla, nungah seingai tah chule seiphat umtah khat chu ahi. Hijeh chun ahung lhung ding nisim 21, Elha October 2022 nikhoa Pathen houdan thenga akeng neina ding kin ahin, Board of Deacon in achungthu seikhomna kinei in, Ahimona ding ima akimu lou toh lhonin dan thenga dinei thei dingin seiphatna hetpehna lekha hi kahin peu toh kilhonin, satah in kahin kipapi uve. Hingjing Pathen in imalam a eilhonpi ding tahen. Nungah Chinneikim Touthang, Chanchin Chomcha. Min Chinneikim Touthang, penkum 31/8/1986. Tuilut kum 13/10/2002. Tuilut sa Reverend Tunlal Haokip. Pakai lenggam a katohkhompiu, M. Sonpulun Baite, Head Deacon, Litan Saikho Baptist Church, Tupuihang Baite, Secretary, Litan Saikho Baptist Church. Hiche seiphatna lekha hi keiman Pastor pa khut a ipi pon ti hi chu keima pa isan chu te. Houbung Secretary pa kona phat eilahpeh diu, Gambih number 2 Pastor Reverend Thangtinlal Haokip, ama hin phat chu eilahpeh diu ahin, tuin kin thempupa phat ana pe kit tau hite. Mipite ho jouse, tuni, Pakai Pathen in damna phat pha eipeh uva, ichanu, inaonu, itunu uvin, hitabanga Pathen thu jal a, ahilouleh Pathen thu toh kilhon a, jinei kineina, aneina ding toh kilhon a, Pathen min pan a, tunia eiho jouse ikikhop khom thei uva, vang le ham hin akalsonna dinga Pathen thu le Pakai anga taona angaichat hi, tunia thupi pen khat le akalsonna dinga loupi pen khat ahi toh kilhon in, houbung a dingin jong kipa umin Pathen loupina suhna khat ahin, jongle kipa umtah, houbung mite le lai houbung jong phat khat kom kom le kichenna hihen lang, kilhahna hijongle, hitabang hin phat khat khat le ahung um jing jingin, ahung mun jingna mun khat ahi jeh in, tunin houbung mite adia, chulai khangthah khangdong te ho jong, houbung lamkai ho jal in kipa thu, neokhat kipa thu kahin sei e. Tunia isopinu, ichanu hi, hilai muna kona kinnei ding, mun choma achenna ding in hi, adecha a, akigontup ma, akijot ding hitale akilom in. Hiche tah toh kilhon hin tuni in, ahamphat ding idei uvin, avangphat ding idei uvin, jongle mailam hinkhoa aphat thei ding hi idei uvin, chujongle aman jong adei soh kei ding ahi. Hiche toh kilhon a tunia Pathen thu le Pathen la toh vaikon khom ding hi, phattheina vangbohna toh chekhom ding ti hi aman jong atupi pen, adoipi pen, mihem hinkhoa dinga hitabanga jinei kiti khang kikhelna khat le phat khat, phat khat ahung kipat bena, ahung kipatna khat, hinkho khat ahin man a, hinkho ichan gei ham khat khangdong hinkho ahin man chai a, phat khat hinkho khat sot ahin man kit ding hung kipatna toh hung kitoh kilhon in, Pathen thutheng Bible chang khat le ni ana simdoh hitin, simna ding ahin. Semtilbu bung 24, chang 58 na pat, 58, 60 hi simin kati. Hijeh chun Rebekah akou lhonin ajah, hichepa toh hin kilhona nache ding hitam, ati lhon le, aman jong che tange ati tai. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin, ajah uva, kanaonu mihem asang asang som hin nun pangin lang, Nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin tophau hen, atiuve. Pathen in thu kisimna athah in ibonchauva dingin phattheiboh tau hen lang. Kijui chun Rebecca jong hi mihem asang asang som hin nun pangin, achilhah ten jong, chujongle ama chilhah a kon, ama chilhah a kona hung kon doh ten jong, amelma ho chan geijin, amelma ho kelkot chan geijin katophau hen ati. Hiche hi vetna hile, mihem a kona mihem kiva phatthei aboh pon, Rebecca kalsonna ding ahi, akeng neina ding ahi. Mihem kivan phatthei aboh pon, phatthei abohna ban joma thahatna le, ahilou ahile, galjona chan gei dingin jong phattheina aboh peh ti chu kimu e. Hiche toh kilhon a hin tunia ichanu, itanu, itunu, isopinu, Chineikim hi insung kikhelna, chujongle hung khat a kona hung khat a kikhelna ding mun chu hung hi ngai tah toh kilhon a. Tunia jong ama jong hi mihem a phatthei chan a, chujongle tahsa damtheina, phattheina vangbohna chan a, Pathen loupina hinkho a hi atu jing jing a, achan jing jing ding hi, tunia hi athupi pen tah khat chu ahin. Ahinla, tunia isopinu, ichanu, inaonu a dinga hi phattheina chu, athupi chu, hinam a jongle, keiho, ahilou ahile, adan a insung mite hon phattheina changin tin lungna chimset in phatthei kiboh hen lang. Phattheina pethei liuvin phatthei kiboh jongle, akisan ding nu in akisan theilou le phattheina chang dih lou ding ahi. Hijeh a chu tunia hi nalunggel le nangaito le Pathen thu in asei dungjui banga, Pathen thu toh kilhon a, Pathen thu jal a kalsong a keng nei ding kahi ti nagel lhah bang, gel lhah bang ahi. Bible thu le Pathen thu in asei banga hi, numei ji phatah kona kimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoijo ahi, ati. Hiche banga phattheina, nadalha insung mite, adalha insung mite phattheina chu apeh a bulhing le ding hijongle, bulhing le dinga, ama akisan a bulhing le ding hijongle, akisan jeh hetlou le, hiche phattheina chu chang ding ahilou jeh in tuni akilhahna dinga Pathen min ama abatna, Pathen agel, asang pen a agel ahi banga hi, jipha hi ding le, akeng neina a dinga jipha hi ding le, atepi atepu a dinga moupha hi ding hi tuni ahi. Ama in jong Pathen thu toh kilhon a, angaisah thu, angaisah pen bana hi, agel thupi pen ding khat jong hi tuni in isei doh nom u ahi. Mi jouse hop thei, hop jou thei lou numei jong chu umda lou ahi. Ahinla hichu mi ama ama kivaihop le ama ama kivaipoh dungjui hintin, ahinla tunia hi, hiche Bible thu theng uva sei bang u ahi. Amanu chun atai kigah in thahat in apang jinge, aban jong teni jong ajigah teh jinge. Pathen in kisei doh ho bonchauva ding phatthei boh hintin, lungmong sel le thamong sel in, nadalha insung ngai kit talouvin, namajon insunga dinga kibulphu a, lolhing minu jongle lungmong sel a chia Pathen in apeh minu, pachat chang minu dingin Pathen vangbohna le hambohna hung chang ding ti hi achaina a kahin sei nom hintin, Pathen henga taopehna in nei inge katin, mipite ho jousen nalunggil in Pathen henga thumpehna le vangthumpehna in nei un lang, keima uvin in taona in nei inge kati. Pathen henga taona mang ute. Van le leiset sema, keiho jouse jong eisem u, Chungnung pen hingjing ka Pau theng Pathen, nangma hingjing ti kamu uve, nang kahin thangvah uvin ahi. Tuni in kasopinu nangin, thisan le twisih a kona, kijil a, heilen vanlen, nahin soh a, nahin chin jing a, dammo veisena tampi um intin, ama chunga hin anu apa, sopi u le nao lunggimna, lungdonna tampi um jongle, hiche hoa nangman nahin pui galkai a, nahin lhonpi jing a, tunia Pakai nangma hinna thu, thutep toh kilhon a, ji nei thei ding, king nei thei dinga nangma in phattheina boh jal in, hitobang kin loupi tah te ho, king neina ding, aji neina dinga, abol atoh ho jouse nangma sumil lou hilang, nangma min pan thei a, hitobang kin loupi nei thei jal in, kakipah uvin nang kathangvah uvin ahi. He Pa, hitobang a chu, nangin tu le cha chan gei mu thei dingin, agao tahsan nangin pui jing in vop jing, ahinkho tuivei tobang chenpeh jing ding katao uvin ahi. Aking neina dinga anu in maicham ahin sem uvin ahi. Adei bang tah cheh nangin phatthei boh in lang, Pakai nangma loupina in, mailam hinkhoa pui jing in tan in phatthei ngai katao uvin ahi. Phatthei boh thei pa le phattheina pe, ijakai kima pe thei pa nangma nahi tabangin tunin nathacha in, kataopina le kathumpina te ho, phatthei boh in lang amaicham jong gimnam tui bang sanpeh in nalungkham in thanin, kataona eisanpeh ding huhhingpu Jesu Christa minin nahenga kahung tao uve. Amen. Hiche ahi toh kilhon chun keima phatchaina hung hitan tin, keima phatchaina hung hi toh kilhon in, tunia houbung in hiche recommendation apeh, ahin peh hi, alhunna ding insung mite lah a, sorry, sorry. Alhunna ding langa houbung lamkai ho lah a khat penpen amopo thei khat in hung la leng chun kipa um ding. Namopona, pehdohna le, pehdohna kahin nei ding hitan ahi. Keima in hiche Chineikim recommendation seiphatna lekha hi alhunna houbung local pastor pa koma pehdohna kanei tan ahi. Keima phat ka ding. Pastor pa, ama chunga kipa thu isei ding, ama jal in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Hiche toh kilhon chun tuhin abanin local BYD, local youth department ho phat ana pe peh uvinte. Kipa umin, program min gong toh, Board of Deacon in, min sung lui, khanglai te phat tabang chan te ti min mo lo si toh, kipa dau kan phung uve. Khanglai te hin phat pi khat le ni kahin nei diu ahin, phat chu adang um talou ahi. Khat bou seh kan nei sung uva hi keiho in extra kan kilah peh uva. Phat ding chomcha cha ni le thum hi kahin mang diu ahin, hijeh chun amasapen in bridesmaid, mou nungjui ho lah a jong athupi pen teni tan tin amo sese in, tunia kitha ding u hi kipa thilpehna neokhat anei lou u ding chom a phat u ding. Amen. Phat ding khat chu hichan chu hitin. Anina hin khanglai te thilpeh, Baptist Youth Department hon thilpeh neokhat kanei nom uvin. Khanglai program ho jouse chu nahung lut diu, eiho phat achaina chu chan chu hitin. Chuma son chun lungset nge kahi. Ngailut thilpeh nungah Chineikim Touthang chun le jou lungheina Pathen houdan thenga Nakiang neitah ding jeh in nakhangdon chan khompi hon jong kahin kipapi nau le kangailut nau vetsahna hiche ngailut thilpeh hi tuni nisim 25, kum 2022 Vanghom ni hin kahin peuve. Nakiang neina Hamjang phat lang, Pathen lunglhaina Christian insung pilhing tah hin pengdoh ding phattheibohna hung chang jing tan, nahin peh a Youth Department, Litan Saikul Baptist Church, Kuki Baptist Convention Committee number 2. Khanglai te chung lut tauve. Loupina jouse Pathen chang tan, kio phat cha chu tante. Baptist Youth Department hoa kona, phat ina lungtoh kilhon in, phat a phat a nachal na kilhon in, Lasah le hi kijama, i ngai diu ahi. Special number, Nungah Hoinei, ama hi Pathen vahchoina la khat eisahpeh din, ana kou kit u hite. Vahchoina la i ngai toh kilhonin, phat na pan ana chai kit u hitin, tua hi houlimna a ina lut pan diu ahitan, tuin houlimna amasapen a hi insung mite phat nung in ahin, insung mite phatna phat mun hilou ding, Pa Ngamjathang Touthang Kineinu pa, tuin ama phat lou dingin insung mite ana kou u hite. Ahet jengin, unau kikhom, sah le lama, jol le gol, nu le pa, sopi u le naote ho. Masapen pen a, tuna kin thempu hin, gamgi lamkai ho hin. Akoi koi kathei pon, nachung uva kipa thu kasei e. Meitei pao khat sei nge. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯃꯉꯥꯏꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯊꯣꯡ ꯎꯗꯦ, ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯃꯛꯅꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯖꯔꯕꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯂꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Ipam thei te ni ta hi pha ngai ti mong thei lo ram, bu le rai in mong lo te. Ya ni khat ni lam in bar ti na kisu lam, kisu lam, kisung lam in bu yu. Tuni hin bu pha ngai la. Ka lhah tan na le ka lhin tan na ho pi hi, Pathen in le thu lou a tabang phat pha ho. Tanu, lamsel a lou le vui lou lha tu thei ding a. Pathen in phat pha ti o, ya le pa Pathen ka thangvah e. Tua hi houlimna ka nei masanga keiho, insung miten. Thilpeh neo tah tah ka nei lou hi, keiho ka nei lou, so kei pha houlimna ka nei. Amasapen pen in, tuna, kin thempu a kon pu pastor pu chu kanu ven kon khat hin thilpeh in tin. Abana dingin kapu, haosapu, aman kigin peh in tin. Pastor pa chu, Pathen sin chu, kanu maman, kipa sunga, haosapu, keima, tahsa lama dan kanu papa, kapu, ama pon kan thilpeh hanu. Aban kit na, Mamang, Malanga Mamang, Pastor pa chapa Mamang chu, keiho condition khat na, thilpeh khat kanei nom ahi, chu, aji ho chu hin sei tapon ting Mamang lam le, jing la ti tari u. Um ham. Ama chu nan ki um tin, hiche ko sunga tutua. Houbung a ipupi pau. Ka chate langa, apina pau, Pu Mongmong ahi, hati kan pa. Ama hi, chon jong, pon khat kan silpi nom in ama. Ahi kanu in pon khat in silpi o. Mama, mama, mama ngam talou le, ken khat in sim ding. Ngailutna neitah, kin le long ko ta ni ham nong le tuna ka chate ni, Ngaining le Hoining. Amani hiche a, a unu hani dam, a unu hani dam. Chua amani thana. Abol theina hon, asah theina Pathen in, Pathen bohna hon. Hiche lai hung sah ti hon hi, insung mite hon, kipana jal in, thilpeh neo tah tah kanei nom in, amasapen in, Ngaining hung. Ani pai lo. Tawan, iti kan ni no mo, hitan sei tin, keima ka houlim, na ring ni houlim tan dang kan. Tuni a hi ka gel lai la. Ka kipah mama na vangin, mihem hi, tuni i bol ho hi, ani khom u le nao, achanu lharing jong in meithei, lhasa jong in diu ahi. Ahilou le, lharing jong in diu, ahilou ma, ahilou chu kei meithei in koi kha nei. Lung behseh lou ahi. Ijeh inem itile, pasal te ding vang lung nante, numei te ding ngai ha ha ahi. Kei tuna te chu ka ten ahi. Kei hin, Numei hi Pathen phattheibohna hi nei uvin kibol lou uve. Ti na. Mi tamtah itobang hi atuh min atang jou poi. Ahile keiho katang tai. Ahile hichea hi, abana hi, thil khat hung kit dan ahi. Leiset chunga hin, kei gel dan in, tuni hin aneo tah a hi, aneo lai uva, akituh cheh uva pat, film hi kave, kave na tua hi kichai ve. Tua hi tai kitol, kitol jeng a. Tai hi kichai thei jeng a, mai dan ahi. Iye nam, thil jouse hi akigel lou. Anom nei jong chu, ahung kipon na, ahah nei jong chu kipon na. Anom phat jam poi, Pathen in ilungset nau chu, dan theng a ma, deilam tah a, hah thei a, hiche kachen u seh seh chun, kakipah in. Adang a hi kipana ding kanei, ti te pon. Hiche hi nang, numei kija mo mo pon. Ai, wala mo ko. Kilunghang lang. Hile. Ingai pa ko ni lunghang lang tin. Ko dong hoi. Nung hiu de. Ini ti. Ai, wa nga chu. Atam atu hi. Tua hi. Iya la la. Anum chu num lo ni. Iya lang. Ken chan tan ta kanei jong poi. Bol kit jong kanei poi. Ahilou le, tuchunga kibol jong, akile kibol nge ti, apen na le chai nai. Hiti chun, choi ko ya lai le, kasa mama. Ahi ti jong le, ama ni tabang ang ya la, kan sunga hi ken, ati sa pa na hi, kipana hi kachan lou ni ta, kakipumna lou, kipana hi um talou ni. Ana, ang so ni ya, kakitopi le, kalou lou le, kalou ni, kalou le ni le. Kalou le lou le, ko kaman le tai, ko kaman. Ipi a iti kasei nam. Ana nung, kaina ko lim na chama kasei tani. Kum 10 sunga hi, kum 10 sunga hi mi thum pu talou hi. Khangdong tah tah. 2012 a hi kachapa amanu a pa hi ni da. Nai, tua a upa, ama chu ngal ngal a pan. Ahile, keini Pathen in, Pu Vaipi ho ni, pasal thum le numei khat ti ho ni, numei ama le le. A upa 2012 January 26 nai la. Tarik long kan lai. Ahile, anaopan 2019, date 16 March, tinin la kit. Ahile 2021 in, kasopi ngaitah kanaopan ni kum in la. Hiche, pu Lungna, min pu kahin mangin. Tunia, hitabang kipa ngai, kachang na, kakipah tahsan lou, nung sang hin, kachanu, hitabang hin. Ti ngai ni, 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 Pathen in, ni, ni, ta nai ta. Kakipah na. Kakipah le ding e. Leiset a ding jong insung hahsat in, imacha agol banga, itaniam kapahsah jong poi. Ahivang chun ama hi, tuni hin a u toh, insung mite ho kakihou hin. Leiset mi, mi na in chenna, ama na le le chu, bol ding e kati hin. Asei sei hi kabol lou khat tam lou hi. Achuvang a mi hi mi leiset thil a bol na te lung na kichim lou hi. Leiset thil chu tuna kimu ding a kitai thil ahi. Pathen in phatthei boh in ti chu bou. Pangaichan ahi, pastor pa na bon ta keiya, Pathen in a chu ta, tai chu kei ta. Kei tuna kasei nom hi. Kan sung uva, tate, pasal thum le numei khat le tina la. Mi le le kanei na, jo hi kagel lai le. U lai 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 a, u nu me kai lo ya. Lo a kikona, mei khat dang khat le le kinya, akicho kai lo le. Ko si tu ring. Achi vang ke le tabang, ko hi, achunga hi tu. Kiphatna le, ahilou le, kichatna le. Lungmong na hi, ko ke mong hi, lungmong na chu lu hi. Lungmong thei lo. Ti na. Min sei la, thagau lama na hahsam ti te. Hahsam banga, banga kimu ni wa ti te ko kati te. Ti no ha la, ti chu, tahsa ti chan ni ku ki ya, ti tahsa chu mai ti ta, kihin tha ta. Hahsa ka ta ma ma ne. Ahijongle, tunin, keiman, ani a kasei dang ahilou le, u le pa la hi, kasei la lou le tamtah me. Hiche chu mihem a kihi, iti phat ha, ilung ahan in. Lunghan ama mi le ama. Jongle, dan dinga che ding pa, Pa Pathen katilkhouhna pa. Hiche pa hi, kanung, kakinung, san lu pi a san hi, kanu he mai lu ne. Ati in, kanung jong, ati na, damsel in tin, alhunna ten jong. Tuna lhunna ten henga katin nom chu. Ama hi, ting sei la lhunna dinga mi koi chung phung ahi pon e. Ka phung sung mama hi. Eson, oksa pa na tong hanga ti tu na ti tabang ahi. Nahon kalungsetna bang ma jong chu, amahon kalungsetna ti jong yo yo thu hi le tai na. Ti, kei jong mi jong chu. Ai jong la, yo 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 la, tan kilungset nang, ati na yo na, tuna pa ke man kasei hi, nalunghan yo ni dia. Ti chu, ti na. Nalung a, nalung a to lou ni, nalung a ni, ati a bang e, aso ni. Nang khat ta, nalung kim lou ni bula. Adang ne ka lou la nalung hang te te la. Akilhahna pa na te chu ne te la. Nao, ta kasei nom mai jong la. Amaho hi, jan ha na ka na, kai kilungset ka ta. Apa hi na sei ding lom tah tah kasei lou, tah tah na kei kasei lou hi le he. Kasei la boi ni tam tam. Din, ni ma ta ko, na kasei ba, kasei kei ni, ya da ni kasei ka, me pa kasei ni, ni ngai lam ta u, ten tu san sei. Anom in. In neipa hi akhovai tou le kilui lui jing jing hi. Phat pi kilou te na. Ka ka tung phat ni. Kei, lo ka ye, ka le na lo si, ngong ka hi le ko ka. Houbung thil khat ka pe mo hi, ka chan mo na na. Houbung na ma tia, ki chin na, thil khat ka pe mo, ti chu ka na. Akhovai le kilui lui jing e. Insung mite houlimna ijat toh kilhon in, phat aphat ana chal kit u hitin, abana houlim dingin pute phat. Tunia ilhahnu, kinei dingnu, apenna te, akondohna te, apute phat chu hiding ahin, hiche kit a hung kimang ding chu Pa Hemkatong Baite, tun ama phat ana peu te. Kipah e, hitabang phat pha pha le kamu thei jeh in, amasapen in Pa Pathen kathangvah e. Chule, tuni, hilai muna hung kikhom, jet le vei a hung kalsong, hoilai mun hite jongle, kachanu Chinneikim, gollhahna hung pang jouse, kakoi jongle, nabonchakei uvin, nachung uva kipa thu kahin seiyin, hiche toh kilhon chun kakipana salam kahin bol e. Chukit le, thu jong hin sot sei ponge. Keima hi Chinneikim akilhanu lai, apupa mong mong kahi, ama penna, ama kondohna mong mong chu keima hi kahi, ti hi toh kasei nom e. Chule, ama anu hi keiho lah a, atahpen ka u Niangpulam chanu Chinneikim ahi e. Ama hi ka un chanu chang khatna ani ahi, ti toh kasei nom e. Chukit le, hitabang dinmun a hi tute kidindoh le, tuten ipi angaichat nam ti chu aum e. Hiche chu keima, ipi angaichat nam ti chu le phatthei boh hen, ti ahi e. Keiman phatthei kahin boh in, phatthei kaboh jou le, Hiche keima phat hichan chu, pute phat hichan chu hung lhai tai. Tun kin ama kati, hung bu kati. Tunu Kinneikim. Amasapen in, chung Pathen in phatthei naboh hen. Pathen in la, ham jong phan, chanu chapa hoitah tah in nasa hen. Chule chang ani min naboh hen, nasa hen. Chukit le, sum le sel in naboh hen, nasa hen. Ti hi, napupa keiman phatthei kabohna nahitai. Chukit le, abana kasei be nom chu ahile, nakeng le na, ham jong phan lang, minu phatah in hung pang in ti chu, napu keiman kavailhahna ahin, hiche kaseina sunga hi seikhel lam jongle, mipi le Pathen in eingaidam uvin ta, ngaidam kahin thum ahi, pute phat kamanna chan chu tan o. Pute houlimna kilom tah a ijah u ingai u toh kilhon in, tuin phat aban a chai kit u hitin, vahchoina la khat ana ngai kit u hitin. Nungah Lonngaineng Touthang in Pathen vahchoina la khat eisahpeh diu ahin, ama ana kigon jing laijin, Minneo Khaiminthang houlimna phat chomcha ana pe kit u hite. Pain tunia kanao kina hung lei sa. Abon vin, anu chide, kanao kan bon ne. Tunia keima thusei ji kahe pon. Jia chu, nao Ngaineng in tua la nasah ti hi, keima thil tum dan tia kan bol pi hin. Thil ding a chun ama thuchan chu, khat, pau lui lama jao. Themkhat kin ka, kin kol kan mi chen, pi ka ti ya, kong din dok kan me. Ti chen liang chon di, pat ken ka sei liang si. Vai la nom liang si, cha chu ka jia, ka si, ama na la o an sa ko din, kin in do ni te ni he so ke ni. Ke o, tu thua ka nu ka pa na se bang chun, cha, o cha mi li la, tu thua ke ni chang le le, ka ni. Naopa kanei, naonu kanei. Tuni hi. Seinom chu tampi kanei. Bang le, kan Nei na ngaithem uvin lang. Emotional le, chun, la chu, jo le sa ting le, het soh kei di, ji chun, cha chun soh kei hin. I Laijon, Vanchoi, Chunnu Vanchoi la a. Thing milai banga, a milai. Ngai lai lou. Chu, tia chu kan sim e. Chu chu, nao, ngai ni chu han sa ta ding tin. Cha chu keima, ai chen dan jong chu, bol pe le pha cha ta ong ti. Chu le, sei di dan, thiam thiam pon ni chu, a lai chu ni ngai u tin. Chu chu kei, ken ka vai la na kam cheng te la pi ni, ta chen ong. Ichun le sung van seng la a, toi ngai lai nu chang khat bou. A thing gil lai bang, o na sang lai don, khuiang to hung sang. Gopi toi ang khan hin zil ko, na lai zon chin le toi. Joachim thu suiya, na kineina a, sung ham jang phatna tinin, jang tui bang na sui hen, sung mang Pathen phattheina, dam kum khun na pui hen. Tongdon theilou, o lha kisa, kichin nei lai jon teni. Thangvahna konin, jin ang lha nomin, tongkai sangin te. Thongnu na si, sen khan letna, Jopa sao sondam noi jong. Si lungmoi jin tui thei hom bang, sangin athom hao ta. Damselin che ta, o toi ngai lai nu. Sun le Joachim thu suiya, na kineina a, sung ham jang phatna tinin, jang tui bang na sui hen, sung mang Pathen phattheina, dam kum khun na pui hen. Tua ahin sah la chu Tupa Khaiminthang in anaonu avaikonna dinga availhahna thuchang la chang chu hitin. Ini chang ini ngai u toh kilhon in, phat aban a chang kit u hitin, houlimna. Pu Hemkhotang Tousung Haosapu. Tuhin ama houlim dingin phat ana pe kit u hite. ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯑꯣꯐ ꯄꯥꯔꯇꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯁꯨꯡ ꯅꯤꯄꯥ ꯉꯝꯊꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯏꯟꯄꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ KSO of district ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯆꯔꯆ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ, ꯗꯤꯀꯟ ꯕꯣꯔꯗ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯁꯇꯔ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤ ꯕꯦꯞꯇꯤꯁ ꯀꯟꯚꯦꯟꯁꯟꯒꯤ area pastor number 2, ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯏꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯁꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯇꯝꯗ ꯇꯦ ꯃꯧꯂꯦ ꯋꯥꯂꯦ ꯆꯦꯡꯒꯝ ꯈꯅꯤ ꯀꯤꯆꯥꯠ ꯅꯕꯤ ꯖꯥꯠꯅ ꯀꯤꯅꯤ꯫ Ikeu khat le, nabou khat a seba nabol na. Ula chu chi kit lou. Nabou te seba khat a nabol na mo. Nabou thunoi cha nam na mo. Ti hi. Chu chang jung che chin min sa. Seri ko ma si. Tute chate naote ho. Kile le che te le. Hiche chu chang pa lo, le chung pa sa. Min. Thil khat a pa ma. Ken bo sao te. Ti hi ka sei lo, ka vai ha. Leu chun, ka tute la jong, ka cha, ka naonu, nem ka lam. Ai, amau chan khat le ne. Chan khat kinei kiti hi, Agel a gel, gel thei lou ve khat chu. Kei jong chu lou khat kanei, ihuhpi. Kanu, ahivang a jan a pan se. Ko phat ding nei ti chu kachang ahile. Kalung ahang in. Hiti chu lunghet le song kabol. Ijat phalam khat le, lua, apan se chu, i pastor pa anu in. Hiti chu. Hiti chu. Tua dam sung cha hing lai lo ka sei nom chu. Numei i dei diu vai le. Thum be li be. Dei, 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 dei. Khat le le dei kigo ko na. Thum be li be khat siam la khat kiniam. Khat siam khat. Thilpha bolna chu a. Tua hi a, chinei kibachang le le, ana ka pute, ka tupa le, ka naonu le. Hijeh a chu, abol na pen, kei jong kabol na pen. Ka chanu khat le le, dan thei sol, gu do. O, dan ma. Kei ti se. Ai pi chu te, tun. Api toh, aloipa toh, akisil ding, isi kapi in, kapu in pi in. Het jing, ahet jing ka ding. Api in, blanket, akan chu chu, chu chu, sil le kin, akhut mong mong, silan sa pan ti. Kipa umin, Tousung Haosapu a konin, houlimna ijaove. Phat aphat ana chang kit u hitin, tua hi houlimna ini che kit diu ahi. Tu houlimna ahung kichai chai le, nungah Hoineng Pathen vahchoina nasa dinga ini kigonpi diuvin kahin tem masa e. Tuhin, houlimna ani channa, Pu N.S. Baite, Local Head Deacon, phat ana pe ute. Phat hi achaina lam ahitan, mipite ho ngang a kou ding, kichai tabang ahitan, ken kan sei na ho hi, second khat second ni sei u na, sao pi ni ngai ta. Masapen in tuni ken tunu, tabang program, ken nei nei nga hung ha. Ko pa, ko lapai, ko hung lamkai, chule, moulang te ho hi, mite hi. Khosung, khosa upa, chule tohkhompi te kan ho hi. Tuni program hi, apat apat in, tu ken phat kan lona hi, ana sim le, 13 lhinna, ahung hitai. Hijongle mipite ho lunglut tah a pan nala hi kave. Hijongle kolanga kache, hijongle in le pan mi ahung po thei kolanga mu lou ahi. Isung sanga kolanga mi tam jo ahi. Ama tam ahi tuna hi. Nomtah a natan jong, nangho jouse chunga jong avel in kipa thu kahin phongin. Tuni hi mi tamtah dingin, thil chom chom, Jesu thina nan na lunggimna chom chom so jong na. Dan sei khom, houna veng, houbung so. Adeh le naote ni, Mandathang le Lenglam insung, chule houbung sunga dingin. Kipa ni nikho ahi. Numei dinga, pasal dinga, jinei na kito ahi. Adeh dingin, phat dungjuia chu, phat nang hung teng le. Gollhang khat le lolhang khat chun, jinei na, kemnei na, anei ji ding ahi. Ahinla, hitobanga tuni nikho tobanga tunu chinmei kemin. Abol banga hi bol jou lou. Nungah tamtah kium ahi. Pathen in phatthei boh uvin tu kapa dingin. Kumbul lang chun, naonu chingnu thana kin kana bol uvin. Tuni hi ani veina. Houbung a dinga, dan thenga kemneina, tunu chinmei kin chunga hi hung kibol lou ahi. Hijongle pastor pan kin thil thu, hilang hi pan sei tai. So hi adeh deh in, hijo a, khosunga nungah gollhang, department lasa ho. Hijo a, ihet them ding u, hitobang ho hi, jinei kiti hi, khat vei kisei le, kithah in ki. Teso, ponse, kiti, phat phat kiti mo phat le kile, nang kikhel thei lou, tabang a te ka mo. Tunin tunu, Chineikim, John ama siphatna, Houbung Secretary pan, recommendation an pang tan, ama hi, mi lungcham ahin, hinkho, khanglai, an manna hi, ama dinga hi, nolna ti chu, agol apai toh, akidouna, akiphunna, ahilouleh, iti sei ham. Chan gam khat a jam ni lo ahi ama hinkho, an mang ahi. Hung dingdoh lang, hitabanga Pathen min jal a nangma in, insung mite deisah le houbung mite deisah dungjuiya Pathen min a, Pastor Reverend pa dan senga, kingei thei dinga, lhahna kin nabol chunga hin, houbung in, hiche, deisah in mai pu. Nang jong na umna nagel doh jing ahi tabang a, houbung in jong tohsah dia la, thilpeh peh hi, tia, na kingei na mun a nangman damtheina, phattheina, thil jouse thoh jouna, khan jouna, nanei theina dinga hiche kibol ahin, hichu nahinkho lhumkei a dingin Pathen in na lampi nasempeh in, lampi napeh in ti hi, houbung mipi ho jouse thalheng a, keima napu, keima in, phattheina kapeh e. Eisahpeh u, nungah Hoineng ama chunga kipa thu seiyuvin, ama jal in Pa Pathen thangvah in um hen lang, tuin houlimna aban ana chal kit u hitin, tua houlim dingin, Gampi lamkai ho, Gampi number 2 lamkai ho, houlimna pha ana pe u hite. Kipa um e, Pathen phatthei chan nau hi. Tuni hi, tute kin a ijeh ham nisa hoi in. Keiho kin hilou vang chun, gu le dai, gu ni sil nam le diu program chi diu hi. Gu hang sing te ho kin pham hen gu jin mo. Kikim hi ama chanchin hi insung mite, houbung a kon jong ija tauvin. Ahin gamgi langa kon in jong themkhat kahe, khat le ni kasei intin. 2006-7 lang, iti langa pat a hi Kikim hi Gamgi choir a hung pang ahi. Hiche masanga hung chan pang mai thei ahitan. Nungah pha tah ahi. Nungah pha tah ahi. Hichan geiya hi Gamgi sunga jong choir a hi phat sot tah pan ana la ahi. Gamgi ngailutna jal a Pathen le ana toh ahi. Nungah simthei tah ahi ti jong hi Gamgi langa kona kaga sei nom in tin. Ama sei louvin, ama kin hijongle, a upa Thangboi jong hi, Khaiminthang jong hi, pachat um tah, kipapi um tah ahi tunia. Anaonu kin hitobang a hi, itah le Pathen loupina, thadohna program aum ahi. Ama jong service nei masang in jong Gamgi a toh thei chan ana tong in, panna thei chan ana tong in, Pathen ana kipeh jal in, Pathen phattheiboh chang in tunin jong Pathen phattheibohna insunga imu uvin, naonu chanu, Pathen mina lhahdoh in tin um thei ti hi kamu chet a chu kaga sei in tin. Gamgi sunga tahsan chate ho jouse le kei Pathen hin jing chun, makhoa Pathen in phattheina boh in tin, cha le nao in phattheina boh in tin, inchen lou chen in vang le hamna pen tin, tengle namajonna a, naji nacha, naji nacha, nateh nakhang toh kilungto tah le kilungset tah in kumkho lhungkei in, inchen khom tauvin ti hi Gamgi mite a kona phatthei kahin thumpi nau ahi. Pathen in phatthei boh in tin, tun tohkhompi ho jouse hung ding nang, naote ni hung ding doh in tin, thilpeh ngailut, thilpeh Gamgi min peh in tin, hichu eiho phat tante. Pastor Pam. Hoitah in kap u. Lampi pang chan chu tan ve ke pang ve. KBC Committee number 2, lamkai ho kona, houlimna ina chai u toh kilhon in, tuin insung mite houlimna phat khat hi ana pe kit u hitin, hiche phat hi la ding chun, houpu tuin insung mite phat hung la kit dingin, temna kouna kahin nei. Asang la ding ne kanin. Lim kilah tete ngai jin, ka kilah masang la bo san koi bin lang. Phat a kino tan. Kei kahung dingdoh lona hi insung mite ajo a chu part 1, tua hi part 2. Insung mite part 2. Ai mun so yo se na khang lo tin kikhen ding kona hitan. Kikhen kon langa thusao sei ho hi kimu nom lou ahi. Ti chu kei a pen hin heu tin. Pathen lungsetna ichan uva tuni hitabang phat pha imu. Keiho insunga dingin, ajon ka u ten ahin sei tai, kiloikhomna khat kana nei uve. Ka pu, ka pau, Pu Jangkholun, Inko, tia kiloikhomna neocha khat. Akichomsah chu kahe pouve. Eiho te hi chang le mi min jong ti te hi jin. Nop ni da ni kipa ni a. Hiti chun tuni hin jong, chanu Kikim in, nu thu pa thu, Pathen thu ahin ngai a, kilom tah a, chongmo a achena ding ahin. Kakipana u vetsahna uvin thilpeh neocha khat kanei nom uve. Pathen jal in tampi hi kahin bol tauve. Hiche chu khat ni thum li tin kisim sim da tauvin. Ama hi tamtah channa ahitai. Hiche jal in Pathen ithangvah uvin. Secretary pa, houpu hung in tin, inpi hon in katin. Lim chu nakap chai tauvam? Kachai tai. Hichan chu keiho phat tante, kakipah uve. Insung mite phat achaina bou bou ahitai. Insung mite phat nanung kit tapon tin, kakha dei te. Insung mite phat avel nung jongle kape lou ding tai. Tuin, houlimna hi ina chal kit diu ahi. Tuni a akilhen u, akeng nei ding nu phat hung hi ding ahin. Tuin, hiche ahung kichai chai le, phat jong achaina lam ahitan. Akeng nei ding nu houlimna ahung kichai le, nungah Lunngaileng, Pathen vahchoina lasa dingin ana kigong inlang, tuin, nungah Chinneikim Touthang phat ana peu te, houlimna. Chan phat chea damna eipia Pathen kathangvah in, eingai uva hung ho jouse chu koima chang cheh jong chibai kana bol jou tapon, hiche chun ngailutna chu kalang khan e. Tuni tabang khote ho kasang thei hi, nu le pa, kanu kapa te ho hi tabanga loupi tah tah hi eibolpeh ho hi, kanu kapa, ka u kanao, ka insung mite ho jouse, amaho chunga bon, amaho chunga kipa thu kahin seijin, amaho jal in Pathen kathangvah e. Aban le tabanga kakin hoa, kin themkho a eipanpi Pastor pu Reverend jong ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Aban le kagam lih mite henlang mun tin gam sung a pat a hung kalsong mipite ho, nangho jal in jong Pathen kathangvah in, akin keihon hung ho jongle, nanghon hung lhatpeh lou le lolhing lou ding ahi jeh in, nanghon hung lhat jal uva tabanga kinte kagotte ho lolhing thei jal in jong, nangho jal in Pathen kathangvah in, aban le Pathen in nabon chung cheh uvin phatthei naboh tauhen. Aban tah le khosunga, khosunga haosa ahi, aban le houbung mite hon hitabang kin nei thei dinga khosung vengsung hin houbung hon ahi. Eipalpeh ho jong hi, hijeh chun amaho chunga kipa thu kaseijin, Pathen in phatthei naboh uhen nangho jong. Aban tah le, Ka khanglai chan khompi ho jong. Phat sot tah kan kiloi khomna sung uva hi suhkhel, bolkhel tamtah um ding ahin, mihem hina ngailut val seh a, naote tai ka pho kha a jong um mai thei. Ka ho, iti ha, ni khat ngailut val seh a chun kipho kha um mai thei ahi, ni jong le chu chu bolkhel, suhkhel in nei kha jong le kingaidam u hitin. Maban in jong hapan in hung pang uvin lang kilungtoh tah in lamkai hi i sanga chapang jong le i lamkai hi teng le hin jana nei ding ahin, lamkai i ja themna hin nei uvin lang aban le. Lamkai te hon jong, mipi te ho pui themna hin nei jing uvin lang. Mite avet dingin jong, Saikong khanglai te ho kihilna thei le, mite aphalam a kitilkhouna thei khanglai hina dingin jong, Pathen in nan mapui jing u hen lang, aban tah le, tuni phat a sei ding tamtah chu um in, ahi jong le kan dindoh phat in ka lung jouse bang in chun kei khat ka lung jouse mang doh tan. Tuni phat a gon ju di ham tiang ka lung um kim in ahi jong le, Pathen in keiho insung te ho, ka lou thei u jong le, ngailut jal uvin, isa te ho, sa te le, jeh jong chun Pathen in ngailut in lungset a, Pathen ka thangvah kit uve. Keiho dinga hi, Pathen koma hi thangvah vahna ding jeng ahi. Ei ngailut jal u hi, tabang, ma khuang, khosunga jakai thil tamtah an hung nei jong kilungkim mang an. Jong le tuni khopa te ho huhdoh thei lou bol a dai a kona le jakai huhdoh thei a jeh, a kium thei jeh jong ka kipah in, khanglai te ho jong, ipi ham, thil neo khat jong le, kei na kichin diu, kei alha jing e ti, an geldoh jing na diuvin, thilpeh neo khat kan nei nom in, hung lah peh le kipah in. Kei le pau jong chang khat chang ni kan sei nom in, ka het lou jeh a chu kan kijih doh chu in kan sim lah doh ding ti. ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ Bridal Shower Program ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯤꯕꯤꯛꯄꯨꯡꯕꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯒꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯃꯤꯡꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ, ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ send off program ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Program ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ Thank you. ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ Thilpeh nang hi neo khat kan nei nom in keima ka penna ti ding hin ka nu dinga naote ni phila lam na photo tong jong kei mina an kichin hon ding, kei mina an nei hon ding in tin thil neo khat jong le kan pe nom in aman nang doh pi na kipah in tin. Nu Veilam. Ka thilpeh lom chan chu hitan, sei ding tamtah amin. I gel hi soso thei, kaka thei hi, lunghel amin hijongle. Ka kihet na hin, kei ka lunghel a ka hiso le, ka inkote hon, athupha ding ka het jeh in. Tin, ka sei nom chan chu tan ti. Achaina lam ahung hitan, tua hi kipa thuseina, vote of thanks, insung mipa kipa thuseina phat hi ahi dan ahin, tuin insung mipa phat hi kikhen u hite. Amen. Mipa phat na ka bol in um chai le. Tuni, i tunu, i chanu, Chineikim, kipana. Mipa hin, minu hin, sopi u le nao hijongle. Tohna koina, um jong hen lang hijongle. Ngailutna jal a, kin a min phatpi diu hin, insung mite, Pathen in, kipana ka hin thum in ahi. Chule, insung miten jong ngailutna jal in, an gom ka hin sem uvin. Hiche kin a kichai chai le, sokhom sohkei diuvin, insung mite thalam in, dingna le taona ka hin nei e. Hichu hin tin jongle, jan la, ka toh ban u, ka phun man khan u amin. Hichu tun, Minthang in an pon la le, hichu kei phat, chai le tan te. Ang bang ko, ang pi ni ang le, ngan si, chun khan su ko, lo min ka pa ngan si, chun. Tunia, tin te le, tin ta tin ang bang ko nong wa, jan la tin kan. Tua chilai a, jao lou, lam kalam mun a, thil gih ahi jeh chun, khulanga kipoh teng ule hahsat. Hoilai pat a poh son le le chu ha transportation a boi problem aum jeh chun, khulanga lam kalam mun a kidan a den ho. List tamtah kan kun bang nom in. Chen almirah khat amin FMD board, four doors khat ahin, washing machine khat ahin, fridge khat ahin, dressing table, chule furniture set, wooden a khat, set khat ahin, chule TV, chule water dispenser khat ahin, chule mukhang ponve 25 piece. Sengchu khulanga kidalha, ma khulanga kipoh diuva kidalha thil kan, sengchu hin, keima seinom chun chu tante pai. Bepa kona, thuseina, jao toh kilhon in, phat hi achaina, ina man diu hitan, phat chaina hi, mipi lasa, mipi taokhomna chu anung talou ding ahin, nungah Hoineng in Pathen bolchaina la khat eisahpeh diu. Phat te ho jouse, ichai theinau kipa thulhunna, Nunlun Nengthing Baite, Chairperson, Women Department, ama in phat chaina taona eimanpeh diu ahin, ankong sokhomna ding jong akoma aman phat eihin lahpeh diu, hiche chu tuni nikho a kin ineinau phat akhum kha achaina chu hung hi diu ahitai. phat chaina khat ana mang u hite. Ka kipah uve Hepa, na mi lungsetna kidang tah nei jal uvin, vannoi boina le lunggim lungdonna, lungkhamna te ho toh nei chom khan uva. Tunia jong Pakai Pathen, hiche ka khosung u, ka veng sung u, ka houbung sung u, na phattheiboh ka chan uva. Tunu, chanu Chinneikim, lhadoh thei a, phat pha neipeh u toh lhona ka program te ho, apatna patna Pakai, achaina chan geiya, na lungset noiya kitup tah a chai thei a, nei koina chung uva kipa thu in seiyin na min theng ka thangvah in kahe. Lungsetna dim hing jing ka Pathen, ka program sung uva, nangma lung toh kitoh lou, ka seidoh khah u, ka boldoh khah u, ka bolkhel khah te ho jouse u ngaidam neipeh diuvin nangma ka taovin ahi. Ka bolna sung uva Pakai, ka bol khah ho, tunu, chanu, Chinneikim a dinga hamphatna le na phattheiboh channa ahi theina dingin, phatthei neiboh peh diuvin jong avelin nangma ka taovin ahi. Tua jong kilhadoh ding kahi tauvin, ka kilhadoh nung teng u jongle Pakai lhagaovin khatcha nei mapui uva, nei dinpi uva, mihing kahina uva Pakai in neite hon, neh ding don ding eisem peh uvin, hiche ka neh ding ho, ka don ding ho jong nangin hin sutheng a phatthei hin boh a, kingailutna, kikhohsahna, damtheina ka nei theina diuvin, ka ante ho jong phatthei neiboh peh uva, nei suhtheng peh uva, ka phat sungse uva Pakai nangma lhagaovin nei mapui diuvin, na khut thenga hin pedoh a, na phattheiboh hin neh a, phat pha neipehna sung uva kipa thu sei toh koma na panpi hin neh a ijat na hi. Chonset le thina a ka um lai tauva thisan mantam tah a eilhatdoh uva hing jing ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao uve. Amen. Plate ani hapa ni, kamaina hapino? Amamam paihelo, amamam, amamam paihelo.